Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor. Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai sa kita e lifestyle sali bula bando take what's mine. No ta nos, bosnan tin e kaya trubel. Ta keda oprimi lei i nan no ta supel. Nos tin ku biba boi nivel pa bosnan biba super. P'esei nos ta bin duru, ripará nos ta. Bon tardi. Saludos di parti nos ke Boneiru bek. Danki pa skucha nos programa Ons Berdad. Nos ta awe tardi trobe den studio na e Voz di Boneiru 94.7 FM. I awendia nos tin aki bisa tambe nos ta riba live kanal 94 di Telbo. Ya no ta propaganda pero ta esei ta e situashon ku nos ta bai live tambe den aire. Riba kanal 94 di Telbo ke manda 74 Hesus sea 74 no 94 no brua koki no no 74 kanal 74 di Telbo nos tambe di mes nos ta riba otro kosnan tambe riba YouTube riba Facebook ke manda bo por faya nos basila chel sigur awe di mes nos ta bai kombersa atrobe un programa informativo meta pa konsientisa. Esei ta nos meta semper i tambe di mes den parti ku nos ta papiando riba dje ta esun òf nos meta ta pa bai manera bai bèk riba lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Esei nos ta mira ku nos meta pa por tin un solushon pa e asuntu di Boneiru aki ku a no ta den nos man mas desde dies dies dies. Awor ta runda ku nos ta Aliano Emerenciana. Aliano bon tardi, bon bini. Bon tardi James. Un placer atrobe otro djarason den e programa aki informativo kaminda ku nos ta Konsiente ku un pueblo bon informá ta un pueblo ku busca i ta p'esei nos sebe ta un be mas i pa nos informá e pueblo pa loke ta trata e grupo ku a aserká bo pa asina buta Boneiru bèk riba lista di paisnan sin propio gobernashon. Sigur sigur esei ta nos meta, esei nos ta nos prioridat, esei nos ta kanando riba dje un par di aña, nos no desviá no. Naturalmente tin hopi kos ta pasa, tin hopi kosnan a pasa, por ehempel ta tin un asuntu di covid ku a bin kambia hopi kos, pero esei no a kambia nos posishon, no kambia nos pensamentu, no kambia nos trayekto, pasobra covid bai e situashon di nos ku ta un situashon ku mester atenshon mas leu. No lo cambia riba su mes, p'esei nos ta sigui. Covid ta Covid ta trece hopi cos rond di nos tambe den nos trayecto, pero trece cosnan bon tambe. Ya, lo ke bisa ta brua hopi cos na islanan, na mundo, pero nos caso tin tin cosnan cu lo yuda nos cune tambe. So nos ta tin hopi proyectonan cuminsa para pa motibo di biahamento, pero di otro banda abri. Otro portanan, manera Bob Marley ta bisa, un quote di Bob Marley ta bisa, Esei ta papia ora un porta ta sera, tin hopi otro ku ta habri. Bob Marley nos ta papiando over di su dichonan históriko. Ora un porta sera, tin hopi otro ku ta habri. Esei a pasa pa nos tambe den kaso aki di di e lucha pa bai bek riba e lista. Einan nos a sera un un aliansa ku e gruponan aña pasá, gruponan polítiko di Union pa Pueblo, Aliano, un Frente Sosial ku Robbie i tambe URB ku Susi ku ta hopi aktivo, hopi entusiasmá pa huntu ku nos sigui kana e kaminda aki. Di mes esei ta nos meta. Bon, Aliano den e kuadro ei tin un desaroyo riba e isla, otro islanan. Bo a tuma nota di dje, so nos a kombersá dje ki dia ei, ku otro islanan pa ta eksakto siman pasá òf siman promé ei tabata tin un, komo se tin un entrevista ku un kanal na Kòrsou a tene ku un abogado ku Sint Maarten ta trap a hasi un movishon na nivel di Nashonnan Uní pa Sint Maarten. Kon abo a eksperensiá esei? Pasobra nos tin un komunikado nos ke lesa un bes aki, pero nos a kuminsá no primer lesa e komunikado despues nos sigui kuminsá. Kon abo a eksperensiá henter e desaroyo ei? Pasobra tambe ta papiando over mester mesun kos ku nos ta papiando over Nashonnan Uní, ku ta un palabra ku nos ta komprondé hopi òf nos ta tin e den nos vokabulario, nos ta papia años nos papiando over Nashonnan Uní, over di nos derechonan. Kon abo a ta eksperensiando esaki? Bon, loke ku mi ta eksperensiá ta ku tiki tiki pueblo, eks pueblo antiano, mi ta bisa eks Antias, ta rekonosé e lucha di James Finies. Anto mi ta kere ku, no, mi ta kere no, solo bo ta kere bo ta duda, mi ta konvensí ku bo lucha tabata un inspirashon Pa e sobrá islanan, i ami di un prinsipio m'a bisa, i mi ke p'e pueblo komprondé esaki bon i skucha bon lokual mi ta bisa, pasobra tin be ora ku bo ta papia hende ta tende bo, mi ke p'e pueblo skucha esaki. Ora ku Miguel Puriey aña 99.99 oktavo di resultado di elekshon, Ora el a lanta par, ku no tabata un partido, pero e tabata un grupo di movementu ku ker a restrukturá Antias, ora el a bai ku e bundel bou di su brasa pa bai sinta na mes ku Hulanda pa e restrukturá Antias komo deseo di e pueblo e tempu ai di sinku isla, Hulandesnan a mand'é bèk bis'é, Ga politiek doen en wij herrestruktureren de Antillen zelf. Tiki tiki nan a kuminsá traha i ke mesun par aki tur e sekshonnan pa desmantelá Antias a tuma lugá i awe ora ku nan a kaba di kibra Antias e tres islanan swak ekonómikamente, no swak pa sabiduria ni swak físikamente pero ekonómikamente swak. Ekonomianan chikitu. Juist. Ekonomianan chikitu. Nan tin forsa. Ok pa nan mes drai nan ekonomia. Pasobra kòrda ku nos tabata den un pais, anto nos tabata sostené otro. Awor bo kibra e pais, bo ta kibra e forsa ekonómiko. Anto e islanan mas swak ekonómikamente a kai bou di Hulanda dirèk. Mi tin no di ripití ta kua nan ta hasi, tur hende sa ta ken ta den bes. Kiko el a kuminsá hasi despues? El a kuminsá traha pa kibra e ekonomia di Kòrsou. Ke men di Hulanda bo ke? Hulanda, si. Hulanda, si, oke. El a kuminsá traha pa kibra ekonomia di Kòrsou. Kon e forsanan di entradanan mas fuerte di Kòrsou, anto ku ayudo di par na mando, pasobra ora ku nan a manda Miguel, ga politiek doen en wij steunen jou. Ke men tur e movimentonan aki ta ku ayudo di Hulanda. Kibra UTS. Ok. Ok, bende ku ku otro kompania. Un galiña di webu oro. Kuantu be por ta pa siman manda kuma karchi di dies dòler? Tur hende, tur hasta mucha skola kan e kone den. Ok, bo ta kibra un kompania, no kibra, bo ta bende un kompania ku ta buta webu di oro ku un otro. un un persona ku si ta bai gana plaka i traha plaka kuné. I pa kolmo nan ta traha mal trabou kuné tambe, pasobra nan tene servisio ta masha malu mes. Di dos, Damen ta un kompania hulandes ku ta rònt mundu. Bo ta kue dòk, bo ta sera dòk, su dòk ta bai malu, bo ta bendé ku Damen. Damen ta traha plaka rònt mundu, pero ta na Kòrsou so Damen ta bai malu. Nan kibra kibra dòk tambe. Kos straño. Sí. Damen ta traha plaka rònt mundu, na Kòrsou so e ta bai malu. Nan kibra dòk tambe. Ba kumpra teritorionan, kuminsá kumpra teritorionan den e ekonomia mas fuerte ku bo tin ku ta bo haf. Kuminsá kumpra partinan hulandes. Oké. Nan a sera isla. Ke men di ta un struktura e ta pa delbitá Kòrsou anto pa nan bin aden tambe riba Kòrsou. Ekonómikamente. Anto awor, kòrda bon, nos a sintié paso nos tabata kòrda kon hende mester p'esei mi a bisa nan no tende mi, skucha mi. Tres islanan swak, el a kue awor el a swak Kòrsou, anto e ta bini ku e mes struktura pero den un otro un bachi pa nan bai dominá Kòrsou. Nan a bin ku che. Nan a bisa, Che no, paso ta esei ta e lokura di man ku Steven Martina na kabes, ku su tata Don Martina ku ta konseh'é. Lokura di bisa paso nan ta mará, man, partido man ta mará na defendé derechonan humano. Anto den e chei tin kaminda ku bo ta kibra libertat i emansipashon di un pueblo. Awor, kon nan ta hasi apseta e koi? Nan por apseta e? Nan a bisa, No, che, no, kiko kiko. Nan ta bai renegosha. Regonosha, nan a bin ku un kos ku yama koho. Ok? Nan a bin ku un kos ku yama koho. Nan a negosha koho, nan a tap'é tap'é. Raad van Staten ta manda konsehá e gobièrnu Pa no bai den e direkshon ei, pasobra nan por haña nan ku problema. Mi ta bolbe bisa grasia na James Finies ku a habri wowo di nan, pasobra nan ta bai kuné, anto ora nan ta haña nan ku e problema meskos ku Sint Maarten su gobièrnu a manda un karta Nashon Uní. Nan ta kana tras di James Finies. Pasobra awor Sint Maarten manda un karta Nashon Uní. Abo ta na Nashon Uní kaba sinta meimei nan. Abo ta ta ei kaba sinta meimei nan, si òf no? Sí, sí, sí. Anto Dos mil pueblo dieseis. boneriano ki Nos pe pueblo boneriano ki dos mil komprondé dieseis bon. nos ta nos ta Ya, nos ta pe pueblo penetrá boneriano ki drinta. komprondé bon, ta awor Sint Maarten bai Nashon Uní. Kòrsou tabata papia kaba over di bai Nashon Uní. Ku e situashon aki ku Knops, ok, su terkedat i su freskura, pasobra nan tin plaka nan ta kèr sa ku nan a dominá, a bisa ku n'tin koho no tin sèn. No ruman, n'tesei nos a firma e tempu aya. Bo tin un, nos tin un derecho, abo tin un deber. Sí, sí, ta tin un Bo komprendé? responsabilidat. Anto bo tin ku, bo wak, bo por bin ku koho sí, pero bo no mester tocha nos outonomia. Otra palabra. Bo komprendé? Na momento, ok, ku bo ta tocha nos outonomia, bo ta riba e pad robes. Anto esei Raad van State a adviseer nan ku nan ta kanando un kaminda robes. Ke men di? Sint Maarten su gobièrnu a bai Nashon Uní, Kòrsou si sigui asina aki ta bai Nashon Uní. Nan a skibi, nan tambe skibi un karta mi kasa aña pasá i nan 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 tambe ta bai nan Nashon pidi Uní. nan pidi nan pidi Kaminda nan ku pidi. awe ya kaba, Nashon Uní ta trai bolon a kaba. Awor i por ta riba otro un pat. Sí. Despues nan tambe ta bai pidi pa buta nan riba paisnan Sí, sí, sin please, propio pues, gobernashon. Te sei Kaminda de nos ta solushon. riba dje kaba Sí, awor aki. aso te sei de solushon final, pasobra kon, Juist. aso, Ke no men no di, por komensá riba koki mas dis, profundo pa nan komprendé dis dikon, pa, dis, dikon, dis pa dikon nos mi, a bai riba koki. dis pa mi un ratu mustra henter e grasia na James Finies pasobra Wilbon di no di invent'é. Ku e wil e ta ei kaba i ku e wil di James Finies kana huntu kuné i ohalá ku bosnan òf nos por sera un grupo pasobra union ta hasi forsa. Ami semper mi ta bisa e kos aki. Ta p'esei mi a yama e partido di nos un union pa pueblo. Di e pueblo komprendé kiko e mensahe ta nifiká, e pueblo ki lo uni i ora nos ta uní nos ta mas fuerte. Ohalá ku e islanan. Ku tabata forma parti di ex Antillas antes, por realisá un dia i bini bèk, anto pa nos bringa e kaso aki den un union. Paso dividí manera nos ta aki, nos nos ta sobresalí for di e kos aki. E ta bira kompliká. E ta bira hopi difísil. Ke men ta kuminí nos pa nos uni. Bo ta komprendé? Esei ta un pida, mi ta laga bo sigui elaborá, anto mi ta sigui duna bo kontesta ki balor agregá bo a duna na henter e asuntu aki, pero ta ora un hende para ketu pluister na henter e kos ku ta sosodé aki, nan ta komprendé ku bo ta e outor prinsipal den henter e asuntu ku ta draai awor aki. Bon, esei Nos a bin ta purba, nos nos no a, kon bisa? Nos no a desmayá manera nan bisa, nos no a a bisa, nos no a entregá, nos no pèrdè kurashi pasobra ta basta rosea ku sakrifisio a kosta nos pa a keda konsistente, no? Konsistente, koke ta algu di konsistente for promé. Principio a studia como a comprende mi di no prome cu dies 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 mes prome cu dies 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 mas ki rato mi lesa un comunicado como skibi den e e e como se den e cuadro aki pa no pa refresca pa nos realisa cu nos ta riba bon caminda pero pa corda si ta di una nos a bin ta con nos lo lo ta bon pa nos sigui cana y kico e cosnan pero por ehempel prome cu dies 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 nos a identifica hepa. E koke ta bai robes riba net e tereno kaminda ku e punto fundamental kardinal ta riba e parti di nan yama di dekolonisashon, e parti di e islanan, teritorionan ku ta kai bou di nan yama poder administrativo òf pais kolonisadó manera Hulanda, tin Inglatera, tin Fransha pa nan komod'é. E tin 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 un tin un tin un manera bisa tin un tin un kos kaba tin un maneho tin un tin un struktura tin un tin un algo por e na mundu spesialmente pa nos pa isla manera nos pa pa ora nos ta den situashon ki ku e e sòm ta sali mas pasobra nan ta trata na un manera ku nos por yuda nos kupa mas por kanda kaminda kònde komo debe tempu a kuminsá papia papia splika nan bisa ya bo papia mesun kos bo no ta kansa ta ki dia nos a yega hopi hende a bisa oye kos pero nunka nos no. Pasobra nos a keda dediká i dirigí. Pasobra kada ta stap a stap nos a hasi koki. No ta bai, no ta bai fásil. Pasobra no mester a bringa pa prueba ku Boneiru no ke koki. Esei ta boso me koki. Promé ku ke hulandesnan a bisa mi, a bisa nos ora nos a reklamá nan, ke hulandes nifiká gobièrnu hulandes, si ta boso mes kohe koki. Bo imaginá ho. Awe tin na Kòrsou ku Aruba ku mas leu den Antillas bena bena na Bissau ta boso mes ke koi bo imaginao ki kon dolor ku a hasi Aliano ora na Bissau ta bo mes a buska e koki ku no ta bèrdat tampoko. Pero awor ki nan mes ta paso hopi bia ta hopi bia ta Kòrsou ta tabata akusá nos ku ta nos mes a busk'é pero awor ki nan mes ta sintié bo komprendé anto nos mester por wak nan den nan kara bisa nan tambe. Ta ken ta buskando e wobo? San ta sinti e kandela ku nos a sinti tur tempu? Bo ta komprendé? Anto, un kos tambe, mi ke pidi despensa pa e tapa boka, pero mi ta respetá bida, meskos ku mi ta respetá di mi, mi ta respetá di otro, i si mi bos por ta sali un tiki malu, despensá mi, pero ta esaki ta e eksigensianan ku tin, ku ta e noodverordening di ultimo tempu. E men di, Tambe mi ke manda un mensahe na mi pueblo, Kòrda tapa boka, tene distansia, laba man kada ratu. Esnan por mira aki mi tin mi hand sanitizer, pasobra ta eseinan ta eksigensia pa nos keda leu i kore ke coronavirus for riba nos teritorio. Esei ta disi un bida James desviá, pasobra No, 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 desviá, pasobra por ta nan ta mira ku mi tapa boka, nan ta bisa, bon, un bokita tapa boka, pero no. No, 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 Regla ta, no, bo tin ya, kumpli kuné. Bon, nos tin. Estudio prepara su cos aki, si e tin un screen aki, pero berdad bo tin respeta cada ken cu nan manera y e regla tambe, nos no sta den e regla na e momento aki, sino director lo saca mi mas sur djaki den, director aki ta al punto. No, director, director tin mas a punto gobierno, e ta mas organisa gobierno mi pensa, en ke yo no bisa nada nunca, ke bay di. Eso no mester ta. E ta sigur kos punto lo pie ke manda di. Si, e manda di, ya, naturalmente esei ta parti di nos bida aktual i tambe tin ku tene kuenta kuné. Nos ta kombersá, nos a bin ta kombersá hopi dje p'e lastu tempunan aki tambe pasobra ta algu ku un por pasa rònt di dje pero biniendo bèk riba nos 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 tema ta ku bèrdat e. E lokual mi ta splika bo ei no ta pa tirando falta riba Kòrsou, pero tirando falta riba kon informashon no korekto. Of ta saliendo for nos isla. Ke men di, bo imagina bo ku nan no sa ku nos ta tin referendum kaminda nos ta para e koki den. Pueblo di Bonaire rechasa e koki den su totalidat, no un bia, tur bia. Hasta ki dia ta tin un elekshon di Tweede Kamer, ta un rechaso e ta kontra e koki tambe. Pero nos ta hasi kaso di dje na Boneiru ku media, ku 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 kuminsa ku nos nos medionan di komunikashon ta hasi manera un kon normal e ta. Bo sa ke ta un kon normal ku Kasi 80% di un pueblo no ta bai vota, no kos normal, ta un kos na mundu no ta pasa niun kaminda na mundu, pero pa nos ta un kos gewoon, p'esei Kòrsou no sa kiko a pasa na Boneiru, Aruba no sa, niun hende sa kiko a pasa na Boneiru, ta un kos normal, p'esei hulandesnan bisa na Hulanda ta boso mes ke, ta boso falta, ta ta bèrdat, Boneiru a rechasá e koki den su totalidat ketu bai, la kaba si e siman pasá e trobe un bia mas. Pasobra si ta ta un situashon demokratiko nos ta den, ta un situashon kaminda e pueblo ta sintié felis den tur kos, tur hende lo bai vota tòg, pasobra votashon ta e kos mihó ku tin na mundu pa hende tòg. Pero, James. Komo e kòmbersá no Leandro pa hende komprendé dikon no mi ke mende. Pero, wak, henter e struktura aki ta robes, ku nan hinka nos aden, dikon? Naturalesa mes ta demostrá den elekshon ku a kabi pasa, ta e ta e ta un rechaso natural. Ata palabra. E no ta un rechaso di paso no no nos ke mustra Hulanda ku no. E ta un rechaso natural paso e elekshon no ta atraé bo. E e No algu di bo, no algu di bo hendenan, no ta di bo pueblo, no ta bo pueblo, no ta bo hendenan ku ta vota p'e. No ta mi hendenan, No ta hendenan ku mi ta no vota p'e. konosé, mi konosé yun de personanan ei. Pero ni bo hendenan bo a hasi nada pa bo. Juist, anto wak, ami no gusta pa hende tuma mi asi, pasobra semper mi tata bisa mi, bo kabes no ta pa bo bisti pechi, ni karga sombré, bo kabes ta pa bo pensa kuné. Anto ami, mi, mi mes ta pensa, bo por bisa mi un kos si? Pero anochi ora mi tin tur trankilidat ku tur kos ta ketu, mi ta pensa riba e kos ku James Finis a bisa mi awe tardi den e studio aki, anto mi ta bai analis'é wak ku en bèrdat loke James Finis a bisa ta bon. P'esei mi tin mi kabes tò. Anto si mi ta haña ku James Finis no tin rason, mi ta sigui mi wei. Anto ta p'esei mi ta bisa no, ami ta pensa ora ku nos ta votando akinan ainda, Nan a kabi konta voto te ku nan a saka ken ta ganador na Hulanda. Mas ya na fiesta ya na. Juist, pasobra e diferensia di ora ta ta asina grandi, seis ora di diferensia ke men di no. No para den rei aki nan. No sa para den rei pa bai vota, esei ta unu. Di dos, nos asientonan ni maske tur hende ku por vota na Boneiru, 13 mil hende bai vota. E no ta representá un asiento den Tweede Kamer. Pasobra mester 70, casi 70 mil voto. 13 mil hende pa vota aki. Bo ke bisa mi, bo ke bisa mi ku nos tur tur a bai vota. Pa un hende, Aliano, no, no pa, pasobra den votashon kada hende tin su hende ke vota p'e, to? Esei mi ta bisa bo. No pa kiesa nos, nos tur a disidi ku nos ta sera un gobierno nos a vota pa Knops. Pasobra Knops a bin nan ta Knops nos konosé. Nos tur a vota pa Knops. En dan ni un, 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 un kwart di, di, di. Di, di e pia di e stoel ei. Of no. E pia di asiento, e asiento. Juist. Anto, e rei, nos, ke men, p'esei mi ta bisa, e ta di naturalesa ku e pueblo no ta bai vota. Pasobra e no ta un, un kos ku e pueblo ta sinti nada p'e, e tin afinidat na dje. Pero, pero lokual ke ta hasi ku e pueblo manera bo bisa e tum'é hasi. No, e ta un truku, manera bo ta splika tur ora. Pasobra ku bo bai vota na un kantidat, anto bo ta, nan por mustra. Ah, bo sa wak. Bo sa mira e nan ta kontentu ku nan. Awosina apseptá na Boneiru. Juist. Nan a dura, a dura nan, tene ke, tene ku nan lo splik'é, pasobra nan tin, nan tin e prepará, nan tin e prepará. Si bo sa e vota, nan bisa, a dura nan tres elekshon pa nan bin realisá ku nos ta bèrdat nos ke nan bon. Bèrdat nos a hasi tur kopa nan, bèrdat nos a representá nan, bèrdat awosi nan a apseptá. Kochi ki nan a bisa? Awosi nan a apseptá nos pa disidí riba nan. Pasobra nan a disidiendo riba di bo sin abo ke. Nan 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 ta abo no ke kontra bo boluntat nan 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 ta nan ta nan ta goberná isla aki. Kontra bo boluntat nan nan ta kita tur hende riba tur posishon pone hende nan sinta riba nan riba bo puestonan. Ta kontra bo boluntat. Pero si bo bai vota, nan a bisa asina, ok, Mañana si nos nos no un break un Si, si bo bai vota, si bo bai vota, e ora nan a bisa si, bo sa mira bo si nan a apseptá ku ta nos tin dirigí e lugá, ta nos tin manda, ta ta hendenan mes ku no pone na puesto nan manera no ke se yama sekretario ku ta nan mes ku tur hende ta nan, esei nan lo hasi si bo bai vota, esei nan ta warda, pero. Nan a wara cuatro aña mas. Loke ta pasa ta, mi ta kere ku, i mi tin sigur, paso m'a mira ku bo ta bon dokumentá ora mi sa bishitá bo kantor, bo tin ku dokumentá tur elekshonnan despues di 10 10 bini ariba, bo tin ku dokumentá nan, esun di Tweede Kamernan. Bo komprendé? Eigenlijk tur mester dokumentá, lokal ku Tweede Kamer ku tur. Dikon? So mañan Dios ke, e lucha ku bo ta hiba aki, nan por puntra bo, Ki prueba bo tin? Ha, ta prueba ei. Tu bo saka bo paket bo bisa nada aki. Prueba aki. E nan no. So despues ku nos a den e kos aki, un rechaso total. Total. Te siman pasá atrobe. Siman pasá e votashon ta. Bo ta komprendé? Paso ami ta un kos. Dies aña. Ke tu bai? Un kos mi a siña bon fe dia mi a drenta politika ta, sòru pa bo ta dokumentá. No papi'é, paso bo no por prueb'é. Pero si bo papi'é, anto ku bo ta dokumentá, bo por prueb'é, ok, met feiten, harde feiten, anto eri tin masha rèspèt mes. Nan ta kuminsá tene kuenta kon nan ta sigui desaroyá e kombersashon ku nan ta hiba ku bo e momentu ei. Pasobra ta ki ora ku nan bini ku algu, bo bai bo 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 achtertas, bo saka bo bundel, bo hisa buta riba mesa. Pasobra Berdad, nos ta den, ami a yama e ko na e momento di gedoogbeleid. E palabra mi a siña di nan, gedoogbeleid. Nan ta tolera bo. Si, nos nos ta den un situacion di, nos ta den un Boneiru kaminda nos ta tolerando otro. Kende, bo a drenta mi isla, kucha bon, bo a kita mi gobierno sin mi permit komo pueblo, pasobra esei no ta posibel na mundu. Ba cambia un sistema di gobierno sin abo como pueblo dicidi. Ta bo decision. Ta p'esei nos sinta akinan, p'esei nos ta na Camino Nacionnan Uní pa nan yuda nos restora pa e abo bo hendenan bai goberna bek den futuro. Un ta posibel pa haci cu e na mundo, pero nan a drenta, nan a kita nos hendenan, pone nos lidernan bo amenaza, mi a cera bo si bo firma aki, mi a cera bo cu bo famianan si bo firma, ta asina cu a bai. So a bisé bruto e. So nan tin tur nan tur tur riba lista di den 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 na openbare ministerio na ministerio publico firma aki wak pa kiko pasa sino boso tur bai sera nan firma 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 pero esei no ta valido na nivel internacional pasobra pueblo so por disidi lo mai o nos a sigui bai den un status ku ta ko ta segun un regla pasobra ta pueblo disidí, esei nan yama gedoogbeleid. Ke manera di no ta den un status di regla ku lei na Boneiru, den un status di kon kon bisa hoy wou di tolerá tolerá nos ta tolerá otro ami tin biba abo tin biba Di nada ku e regla ni lei paso esei no ta eksistí paso bo no ta kumpliendo ku e base fundamental di hende, humanidat, demokrasia ta di un pueblo tin disidí ken ta dirigié. No, bo sa kita esei un banda, bo sa dirigié, ke nos ta den un status di gedogbeleid awoki i nos lo sigui bring'é paso ami tin biba, abo tin biba, tur hende tin biba tok, esei yama gedogbeleid. Bon, nos bai un break. Nos bin bek nos kombersá ku Aliano over di, ya, e situashon di den Reino awor aki ku e asuntunan ku Hulanda. Bon. Nos ke Boneiru bek? Sí, nos kier Boneiru bek. Pero, pakiko nos kier Boneiru bek? Kua Boneiru nos kier bek? Kiko nos ta hasi ku Boneiru ora nos haña Boneiru bek? Nos kier Boneiru bek riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Ta esaki ta e meta prinsipal di Fundashon Nos Kier Boneiru Bek. Nos Kier Boneiru Bek no tin nada di aber ku independensia ni saka Boneiru for di den Reino Hulandes. Fundashon Nos Ke Boneiru Bek ke para e ròl di Dios Todopoderoso ku e gobernantenan hulandes tin ta hunga riba e pueblo di Boneiru. Para e ròl di hasi i deshasí anto sin niun kòntròl riba e gobernantenan hulandes. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní lo protehá e hende lokal boneriano konforme artíkulo 73 di Nashonnan Uní, meskos ku e pueblonan di e tres islanan mas próspero den Karibe, Islanan Kaiman, Islanan Vírgen Britániko i Bermuda. Nan tur ta riba e lista desde añanan 60 di siglo pasá. Ni gobièrnu hulandes ni gobièrnu lokal no ta disidí di pone Boneiru bèk riba e lista. Sostené Fundashon Nos Kier Boneiru Bèk, hasi bo donashon i yuda Nos Kier Boneiru Bèk pone Boneiru bèk riba e lista. Nos por i nos lo hasié, di e pueblo di Boneiru pa e pueblo di Boneiru. Bon, nos ta bai na nos programa Nos Berdad, e berdad di Boneiru y awor ki Isla Antillas. Den cuadro nos a manda saca un comunicado para dia pasai ke ta bisa asina ki Kòrsou, Aruba y Sint Maarten ta rechasa dominio hulandes y ta join Boneiru oficialmente despues di dies aña pa expone continuacion di colonialismo hulandes den arena internacional. Nos di Fundashon Nos Ke Boneiru Bèk ta honrá ku despues di dies aña agotador, desde dies dies dies, e islanan di Kòrsou, Aruba i Sint Maarten, islanan kas, a yega na e punto pa tuma un posishon públiko internashonal desisivo i djòin nos kontra e agènda di rekolonisashon di e gobièrnu hulandes. Pa nos esaki ta yega komo un bon notisia E un momento refrescante y reforsando nos continuo participacion y posicion solitario den trayectoria aki. Nos a bin ta nos a bin ta consistente y persistente ta papia pa concientisacion y para e violacionnan grave di Hulanda di e Carta Magno di Nacionnan Uní, articulo shete tres, y tratadonan Resolushonnan, derechonan demokratiko, derecho di outodeterminashon, di propio gobernashon i derechonan humano di dekolonisashon. Nos lo no ta nos so mas den e lucha aki. Algun punto kulminante di nos trayektoria, pa refreská, Riba dies di òktober 2010, James Finies a skibi un opheshon i keho ofisial na gobièrnu lokal i hulandes i tambe pa Korte Internashonal di Hustisia di Nashonnan Uní kehando ku Hulanda su akshonnan tabata kompletamente kontra di e spiritu i resolashonnan di Nashonnan Uní i spesífikamente den violashon di Kapítulo diesun di Karta di Nashon Uní, Deklarashon regardando teritorionan sin propio gobernashon i ku nos no ta mará na e status ilegal aki i ku e lo hasi tur kos den su poder ku nos derecho di outodeterminashon i propio gobernashon lo keda garantisa. Na mart 2012, James Finies di Nos Ke Boneiru Bek a manda un karta di keho ofisial pa Konseho di Derechonan Humano di Nashonnan Uní na Geneva kehando di grave violashonnan den Hulanda. E karta tabata konserní e derecho di outodeterminashon i en partikular resolushonnan diesinku dieskuater, diesinku kuarenta i un i bintiseis bintisinku. Desde entonses nos a risibí un kontesta ofisial di Derechonan Humano di Nashonnan Uní kaminda basá riba nos keho a inisiá ku un proseso ofisial kuestionando gobièrnu di Hulanda. Riba seis di sètèmber 2013, James Finies Nos Ke Boneiru a manda un karta ofisial na Konseho Insular di Boneiru ku e petishon pa pone Boneiru bèk riba lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní. Riba 25 di febrüari 2014, Konseho Insular di Boneiru a disidí unáninamente Pa por pone Boneiru bek riba lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní i riba di nuebe di mart 2014 e gobièrnu di Boneiru a manda un karta ofisial pa gobièrnu Hulandes pa minister Plasterk ku e petishon pa pone Boneiru bek riba lista Nashonnan Uní. Riba bintidos di mart, no, riba bintidos di yüni 2016, sinku aña pasá, James Finies, Nos Ke Bonaire bai a hasi un presentashon históriko i públikamente a dirigí su mes na e Komité di Spesial di Dekolonishon C 24 na Nashonnan Uní na New York i a denunsiá e violashon di Hulanda di e derecho di outodeterminashon di e pueblo boneriano. E evento aki a wòrdu televisá bibu mundialmente pa Nashonnan Uní. Nos a kontinuá despues di esei reuní ku gobièrnunan. embahadornan di Nashonnan Uní, etc. I na final di 2020 nos a kompletá un investigashon internashonal i rapòrt rekonosé pa Nashonnan Uní di nos sufisiensia di propio gobernashon. Aña pasá, ora ku gobièrnu hulandes a kuminsá pone Kòrsou bou di menasa kolonial, nos a defendé Kòrsou i a pai personalmente Kòrsou i a kibra bareranan na oudiensia públiko grandi i tambe na tur media di Kòrsou, enkurashando e pueblo di Kòrsou pa para firme i join nos trayektoria. Resientemente, Raad van State di Hulanda públikamente a eksponé e echo ku nan a investigá i evaluá e coho, ku ta e institushon karibense di reforma i desaroyo, i ta di akuerdo, Raad van State ta di akuerdo ku e kehonan di e islanan kas. E coho a wòrdu kreá i fòrsá riba gobièrnunan di e islanan kas pa medio di blackmail. Preshon dor di gobièrnu hulandes su sekretario di estado Knops pa kontra ayudo pa Covid. Raad van State a denunsiá ku e institushon aki ta inkonsistente ku statut, un struktura gobernamental kaminda e minister hulandes i koho, e komishon, lo wòrdu posishoná riba e gobièrnunan di isla. Kreando un dominio kolonial hulandes riba e islanan. Na Sint Maarten, e parlamento a tuma un posishon di konfrontashon kontra e gobièrnu di hulandes i a akusá nan di rekolonisashon i a disidí di keha nan na e raportor spesial i grupo di trabou di e Komishon pa Eliminashon di Diskriminashon Rasial di Nashonnan Uní. E keho aki a wòrdu hibá mas leu pa e bufete di abogado Coharis na estado na Merka, ku kual nos ta den diálogo ku Harris pa Boneiru i nan a denunsi'é na prensa internashonal i tambe i a eksponé esaki den Washington Times i a logra headlinesnan di notisia mundial. E notisia ku e bufete di abogado amerikano a desmaskará neokolonisashon hulandes tambe a alkansá tur e islanan antiano nan komunidatnan i a manda un ola di speransa nobo pa ku un otro intento pa dekolonisashon di e islanan antiyano ku a frakasá na 1954 i desde e desolushon di Antillas na 2010 òf dies di òktober 2010 e dies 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 pa e lastu dies añanan tur e islanan antiyano tabata bou di menasa agresivo di e agenda di rekolonisashon hulandes. Nos ke Boneiru bai ta karga speransa i ta enkurashá tur isla antiyano for di awor padilanti uni nan mes na tur nos islanan su lucha komun pa e derechonan di nos pueblonan, su libertat, igualdat i propio gobernashon di akuerdo ku Karta Charter di Nashonnan Uní. Esei ta un mensahe ku a sali e siman aki. Anto ya, mi kere ta hopi clear, Aliano, ki ki kon kiko komo ta mira e komo ta mira e e e asuntu No, e aki? karta ta papia palabranan klarito klarito. I ta loke ku bo a bisa i loke ku mi a bisa di un prinsipio di nos kombersashon ku ta esaki Hulanda ta bezig kuné. E ta bezig pa rekolonisá Tur e islanan ku ta forma parti di ex Antillas, kòrda bon, wei a restruktur'é nan telesèl. Ora ku e kaba ku Kòrsou, so Kòrsou ta e isla ku bo bisa mas grandi anto mas, laga nos bisa den boki pueblo mas rebelde, nan no ta tuma, ok. Ora ku e kaba ku e isla di Kòrsou e ta bira kara e ta bai Aruba. Anto ora ku e kaba ku Aruba e ta bira kara e bai ku Sint Maarten, pero Sint Maarten ta un stap kaba riba dje. Ta p'esei nan ta brabu. Paso Sint Maarten brua henter nan agenda. Bo comprende? Ma e kos ku nan a plania ei, el a kuminsá ta haña buraku den dje. Anto kiko ta e vishon i e mishon di nan? Nan visi i mesi ta pa nan Ku e poder, pasobra ku ta tres hulandes europeo ta bin den e koho pa bin maneha, of no? Den e koho ta tres hulandes europeo ta bini pa bin maneha henter e struktura. Anto, ta esei ta nan struktura. Nan ta buta nan hendenan na kabes di kada un di e islanan aki ora ku nan kaba ku nan trayektoria pa rekolonisa e islanan bek, anto ku nan ta bai maneh'é via di Den Haag. Pasobra einan ta sinta duna instrukshon. Na nan hendenan ku nan a buta. Nan tin nan hendenan na Boneiru i kaba. Bo mes ta mira. Sí. No manera? Tin nan hendenan na Boneiru ku ta kaba na e pòstnan ku nan mester nan hendenan. Buta nan na Kòrsou, buta nan na Aruba. Sint Maarten fe di un prinsipio mi a bisa ta bai rebeldiá. Sí, berdad mi acorda mi acorda bisa ke un par di luna pasá. Sint Maarten ta bai rebeldiá. Mi a bisa ku fe di un prinsipio. Bo mira kon nan a kuminsá rebeldiá tambe. Pasobra nan tambe tin nan plan awor aki. Ta dos kos tin. Sint Maarten su struktura ta otro for di nos, nan isla. Pasobra nan tin un parti riba e mesun teritorio, ok? Men laga basa mi ta kue e blachi aki pa pa pueblo komprende mi bon. Esaki ta un teritorio. Riba e mesun teritorio nan tin dos nashon. Esun Frans. Partié den dos, e blachi aki partié den dos, ta un teritorio partié den dos. Parti di franses, parti hulandes. Mi por kohe un ehèmpel. Mi ta kohe trai montaña, nèt mei mei trai montaña. Partié. Mi ta partié. So, tòg, sòri ku mi ta bisa, pero e rinkoneronan tin un tendensia ku Boneiru ta rinkon. Bon, mi tambe, tambe rincon mi ta. Pero bosan tin e tendensia. Enton, e ta malu, ta bosan tendensia. Mi di, mi di, hasta mi di no se pone un porta, un, Wak, pidi paspoort pa drenta rincon. Wak, juist, ta bosan tendensia, pasobra bo ta mira kon nan a, wak, nan a krea nan propio bandera. Ami a mak mi un biaha, mi tabata den rincon, kon e ta tin dos bandera, esun di rincon, anto ku esun di Boneiru. Esun di Boneiru a kai. Ke su rincon a lanta e su rincon mand'é laira laga su Boneiru ke ta benta aibo. Ke men no, ke men mi ta kohe, mi ta kohe un ehempel. Bo comprende? Mi ta kohe un ehempel. Ke men bo ta partié ke men di Sint Maarten ta asina. Sint Maarten ta esun ku ta rebeldiá, sea ta skohe pa parti franses òf e ta bai ke islanan pariba di dje ku ta Sint Vincent, Sint Thomas, bo sa kon? E islanan. Kiko ta pasa? Ora ku nan kaba di buta tur nan pòpchinan, Nan ta cluster e islanan bek huntu. Nacion Antillas, restructura. Eso. Esei bo ke men. Ta e koi, ta e koi nan a bisa Miguel to? Ta nan a splika Miguel. Wey, herrestructureer de Antilles zelf. Ke men di, ora nan kabia hacié, nan ta bisa, mirando e problema geografico ku nos ta situa den dje, dilanti e un pais, ok, ku un pobresa asina enorme, Un rikesa asina grandi pero tok un pobresa asina enorme ku ta Venezuela, nos no por keda komo islanan chikitu dilanti di e kosta di Venezuela ki asina aki. E ta instabil. Anto, juist, anto e kinan ta hasi? Nan ta forma e Antillas ku nan a splika Miguel Purjey mas di 30 aña pasá kaba ku ta nan ta hasié, anto nan ta bin hasié. Anto nan ta dirigí tur e islanan aki sintá na Den Haag. Den Haag. Esei ta e realidat. Anto si nos sa. Ami sa! Ta p'esei mi ta bisa, un pueblo bon informá ta un pueblo ku por husga. Ta p'esei mi ta informando e pueblo aki loke ku ami ta bezig ta analisando pa años kaba. Anto si e pueblo ke e mes bai research, e mes bai buska drechi, e mes sinta trankil den su konsenshi, no ser ignorante. Sinta trankil den bo konsenshi, pensa tur lokual ku mi a bisa, anto wak ku bo ta mira ku ta den e direkshon nos ta bai. Anto mi ta kontentu ku bo lucha. Bo lucha, laga mi bisa bo, kada lucha ku ta honesto ta yega un dia. Tin un dicho ta bisa, E molina di Dios ta mula poko poko, pero sigur. No ta sierto. Pa tin un ehèmpel ki nos ta papia di dje. Por ehèmpel, bo mira kon mesun manera nan tin di di kon esa di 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 intimidá pa pa logra nan metanan. Wak ke nos bisa aki. Por ehèmpel, na momento aki Sint Maarten a tuma un posishon bisa no, nos nos tin nesesidat di sèn pasobra ta un ta un pandemia, ta un krisis. Un tanta mal maneho a hiba nan den den ta duna necesidad. Tur hende por haya un problema, tur hende por haya un crisis, tur pais por haya un crisis. Ta dor di crisis nan tin necesidad pa yuda otro, pa comparti cu otro. Paso na Europa, Hulanda a yuda Grecia cu cuanto biyones, Italia cuanto miyones regala, regala. Pero paisnan aki pa duna un pa yuda pa yuda nan ta yuda nan dici duna un fiansa con bo de nan a regala biyones na na Italia na ken biyones biyones paisnan aki paña algo pa nan por sigui mantene Hulanda di awel bon masha di wak bo awor ke bo na rudia awor ke bo muriendo awel tuma aki. Duna mi bo autonomia. Entregá e ko ku e ko ku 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 ta nos ta di nos e ta. Si na si na ta si ku nan di nan e ta. Si ta nan lugá ta nan ta nan konan. Ta esei ta e problema nos tin. Ta koi ta e situashon. Anto wak kon hasi e kialiano. Mesun kos Knops e mesun Knops si pasobra e te te asuntu ainda nos te gobierno nobo tin e forma no wak ken bini na su lugá pero E na nomber di Hulanda. Kòrda bon Knops ta pòpchi nan ta kamba nan kambia nomber pero sa ken ta un plan nan tin un plan manera bo di años nan bezig trahando riba e plan aki. Anto e biaha aki ta Knops ta na beurt. Knops a bisa Sint Maarten wèl bo sa e reklamo ku bo a hasi a daña nos nomber skucha bon e daña nos nomber internashonalmente. Esun las Nashonnan Uní ku sali den den korant internashonal Pero e abogado ku a sali na defensa di Sint Maarten i splika e kos zuiver zuiver no ta mi ta dañando bo nòmber, ta bo mes ta dañando bo nòmber ku bo aktitut. Anto dor ku mi ta mira ok ku loke ku bo ta hasi bo aktitut no ta korekto kontra di nos atuur mi ta buska un refli manera nos ta bezig ta buska ke mi a anima yan Dios ke ku nos nan buta nos riba lista di Nashon Uní anto Ku Nashon Uní kuminsá vigilá eso e ta fluit e ora no ey bo ta robeski. Si para keso. Anto e ora tambe ta bai straf nos? No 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 e ora nan por hasi nada mas. No p'esei mi ta bisa no komprendé mi bon. Paso tin control riba nan. Juist ta p'esei mi ta bisa bo no. Nothing. Pero wak ta dikon tur e islanan tende James Finish a robes ku su ku su lucha ku el a kuminsá ok awor dikon Kòrsou ta reklamá dikon Sint Maarten ta manda karta Nashon Uní. Bisa mi, ke nan tambe ta robes? Otra palabra. Ah, nan tambe ta robes? No, no, no Sint Maarten como un organisashon. No, nos, no, gobierno. Nan gobierno, parlamento. Ok, nan gobierno. Ya, nan gobierno, parlamento. Na, den mayoria. Mi ta bisa un principio, no. Ay, James Finies ta loco, amo ta benta bon. Awor, tur loke cu James Finies a haci caba, dicon esakinan ta bin haci awoki? So nan tambe cuminsa sinti candela. Mi mama siña mi, no. Ora cas di bo bisiña ta na candela, yud'é pag'é, no gosa. Pasobra e vlamnan por pasa over pa bo. Of no? Nos casa na candela prome, pasobra ta nos haña e prome vlamnan. Awor ki nan tambe ta na vlam. Sí, sí, ta berdad. Pero, pero nos no a, a entrega, nos a sigui lucha. Un, mi a sigui, Knops a pone presion riba Sint Maarten awoki, bis'é, hala e carta den, pasobra mi ke bo papia cosnan ei, pasobra si no bo daña sèn. Bo sa corda con nan hinca no den awoki? Bijleveld. Bijleveld haci mesun cos, toch? Secretario. Wak, un malchi nan tin. Bijleveld di, boso ke referendo na Boneiru, boso daña sèn mas. Ta besei no ta aki nan awe ta sinta, pasobra ta mester bin un referendo cu por a cambia con nan prome ke koki Hulanda cu Bijleveld, me cu Knops ta haci haci koe. Ke manera nan aki no ta hende cu tin curason, nan tin sintimento, ta gewoon na E haci tempo cu locual. Bijleveld a bisa koe tabata e gobierno di democrat cu Anthony Nicolaas, Nicolaas, si, no? Nicolaas, si. Juist. Pasobra nan a ke nan so so pasobra mes Pasobra pasobra mes democrat de Job Abraham tabata forsa pa e referendum. Pasobra mester un referendum, un Juist, ta pueblo so pa disdi en koki, un Anto ta nan gobierno disdi menasa nan ke sey anto nan a sucumbí tambe. Nan a sera kranchi. Nan sera kranchi. Ta wen koke nan hacemos Sint Maarten aki. Awor aki. Bo sa no? Dies aña des, no, diesinco aña despues mi kier sa koke ta. Wak, bo sa, mi ta kere pa bo dirigi un pais, no? Ok? Bo mester ta un ingeniero ni un professor. Bo mester tin konosementu di bida, anto bo mester tin, bo mester tin bo estudio tambe, bo básiko, pero bo mester tin e konosementu di kaya tambe. Bo a komprendé? Pasobra ora bo tira bo blòf, no, ku bo ta sera kranchi, mi tambe ta bin riba bo ku mi blòf, papito. Mi tambe por blòf bo to, òf no? Mi serea. Mi ta bai, mi ta bisa bo, ok, bo ta sera kranchi, sera kranchi numa. Mi ta yama un referèndum den purá, mi ta buta e tres opshonnan ku tin, asosiashon liber, integrashon, independensia. Mi ta mi ta stür mi pueblo, asosiashon liber. Ora mi ta kla, mi ta bisa nan, nos a gana asosiashon liber kompleto. Mi ta Solano. Mi ke mi asosiashon libre, mi ta bai asosiá ku China. Awor mi ta blòf poko. Ah, ora bo Merka ke mira China ki bou, ruman. Ya, bo komprende? Blòf bo ta tira, awor nos ta ban tira blòf poko. Mi ta bai asosiá ku China. Ora bo no ta blòf mi ke tira no. Pasobra mi por asosiá ku ken ku mi ke. Na e momento ke e pueblo bisa skohe asosiashon libre, la skohe asosiashon libre, ban asosiá ku un pais ku nos ta kere por yuda nos. Mi ta bai negoshá ku China, mi wak ku nos por asosiá ku China. Dor di no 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 liever niet. Ah no mester yuda boso Laat no no nos mester yuda boso. Nos ta regla tur kos. Wak nos mester negosha fuerte poko dia den elekshon Suzy Camelia Romer a bisa Hulanda ta un negoshador fuerte bo mester sinta na mesa kune anto mi ta bisa ku e gai pretnan ku nos tin aki na no. No por negoshá ku ku Hulanda. Buska eksperto riba e tereno i bisa nan kiko bosnan ke laga nan bai negoshá pa bosnan. Òf no? Pero. Òf no, òf mi tin rason? Bo tin rason. Si bo no, wak, si bo mes no por negoshá, bo ta bisa ku un hòmber ku ta eksperto den struktura estatal ku tur e konai, bo ta bisa e kaminda aki nos no ke kaneta e kaminda aki nos a gana. Bo por sinta na mesa. Òf no? T'esei bo tin ku hasi, ruman. Bo a komprendé Pero Aliano, e e kon aki nos a nos a nos nos a komprendé nan, nos a splika nan, pero kon ku ke bai, sigur kon e bai asina, kon ke bai asina ku nan a bisa nos mes, nan mes a konsehero, nan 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 Awor nan si, ya, nan mes si. konsehero, ta nan konsehero, nan mes a konsehero, ta nan mes a bira negoshadó, ta nan mes a bira tur ko. Pena ke mi ta Ke kòrda men Boneiru pa ken tabata, ken negoshá pa ken? bo sa unda Boneiru tabata sintá den tribuna? Komo un standing invitation. No nan ku nan negoshá pa no. Anto nan ta negoshá pa no. Nan ku nan. No, no, no nan ku nan. Nan ku tin ku bai tuma e ko over. Awel esei mi ke meno. Mane, mane, laga pase, ami ta doño di mi kas, anto mi ta bai bende mi kas, anto mi ta laga abo ku tin kumpra e kas negoshá huntu ku. Pa bo bai kumpr'é. Ku notaris, ku, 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 ku makelaar. Ku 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 taxas taxateur bureau abo ta hasi tur ko. Abo bai kude kumpr'é. Na final mi kas tabata kosta shen mil dòler, bo a kumpr'é pa dies mil dòler. Sí, pasobra ta ta. Abo negoshá pa bo kumpr'é. Mi ke men di ta ta den esaki nos ta awor aki. Natural. Dus ei ta nos situashon, nos a kombersando riba dje. Tin bia bo tin ku splika e kosnan aki asina aki pa esun ku ta skucha bo komprondé tambe ta den ki labativa nos ta. Awor bon, bon, laga nos trese bek den nos perspektiva. P'esei nos a splika un biaha mas, nos trayektoria ta pa bai bek riba e lista, so e lista. Sin propio gobernashon. Propio gobernashon, einan e e parti Nashonnan Uní ta bira e. Manera bo yama e refri. E, si. Nan, laga nos bisa e entremediador. Do, si. No, no ke mi yama e negoshador wak dirèk, No, paso. no, no, intermediador. E ta intermediá. Si, intermediador pa yuda nos den e relashon ki, pa yuda nos, lokual ku nos a pensa na Boneiru, lokual nos tin derecho riba dje na Boneiru, lokual a da nos derechonan ku nos a nase kuné, ku derechonan ku Hulanda firma ku nos tin, manera ora nos a papia na kuminsamentu si nan tin obligashonnan, nan tin, nan tin zorgplicht nan tin, tur e konai ta bai bira parti di e kombersashonnan ku lo bai tin pa drecha ku nan bèk pa nos, pero sin guera, sin guera ta gewoon trese sinta na mesa. Ku ta e Nashonnan Uní, ku ta e refri entre medio a no ta splika pero ta asina ke ku ta anotá ma di ki dia boso a logr'é pa nan Hulanda, ki dia boso a zòr pa nan situashon yega den nivel aki. Boso mester traha kuantu rapòrt, kuantu aña ku nan situashon ta pober, nan a bira nan mas pober, pero ki dia. Nene nan ke sali fe den pobresa, ki dia nan e derechonan aki? Nan un chance bi dis bisa Esei ta un pida, lokual ta un pida situashon. prome ku Bai nos na kaba. komende. Nan papia un tiki mas klap e nan Te komende. te tende aki, nos tin nan tin un nos tin un derecho, nan tin un deber ku nos. Sí. Pero un kos si, nos tin ku bai kambia nos aktitut. Anto nos tin ku pidi tambe bai nos organo di mas altu kambia lei. Kada ken ku ke drenta un òf lanta un partido polítiko, anto esunnan ku ke bai riba lista, ok, nan mester hasi un ònderzoek kompleto riba nan, kon nan ta drenta, kon nan ta sali, anto na final al kuenta no, esun ku nan haña, pasobra ta fondo di pueblo ku ta manehá, esun ku nan haña a kurumpí, levenslang, e kastig mas altu ku tin. No, anto bo ta mira bo ta hendenan digno Ku ke bai traha pa pueblo. Pasobra ta pueblo su, wak, ta pueblo su fondonan, pasobra, wak, ora bo tin derecho pa ta eksigi tur kos, ora bo tambe tin un, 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 un koi kumpli ku nan ora ei. Maneha fondonan di pueblo honestamente. Bo tin rason, pero un punto di esei, nos tempu a kaba, pero mi a hasi tempura. Pero pa haña castigo tin e cu yama Ministerio Publico. Sí. Ministerio Publico. Mester den nos manda anto. Esei mi ke splica. Ministerio Publico den man di Hulanda e no ta e no ta e no ta persegui politiconan riba corupcion, e usa nan pa metanan politico. Juist. Anto wak con gobierno di Aruba cay awe. Ta ta Ministerio Publico tuma gobierno di Aruba ta politica. Como den na Bonaire ki tambe ta ken ke no den koki ta ministerio publico pasobra te ta tin nos politiconan principal sinta riba un webo bisa bo ta firma si. Ke men di e koke den kos hopi serio, p'esei No, no p'esei yo bisa kon hopi no. serio ke kombersashonnan no ta Right, bai habi kombersashon nobo awor aki pero Prome kon a prome ku kombersá riba prome enan ku komo bo den finalisá e Ministerio Públiko a bisa bo e mester ta den nos man. Sí, ante ori bo por bo por bo of ori ofresé algu mas neutral. No kaminda Hulanda disidí ta ken tin sera ki dia, pasobra e ta polítiko, pasobra e ta den kaminda di su plan polítiko, ante ori no tin korupshon, ta un wega e ta, ta un koe hunga kuné pasobra nan a us'é kontra nos mes. Un banda na na pluma e pueblo, otro biaha e hende nan ka pluma e pueblo ei, nan duna asta rekompensa awoki. Pasobra nan nan ta nan komete tantu fraude, pasobra nan hasi nan trabou politiko pa Hulanda, pa entrega lokual ku Hulanda ke. Koi ta diskushon nos kaba no kab'é wetá arreglá no. Bon. Pero hustisia ta vense un dia. Si alé. Bon, bon, oke. Interesante kombersashon wetá di dòkter. Sintonisa nos djabièrnè tardi, sí, djabièrnè no, sí, sinkor pa un programa similar. Pasa un flis atardi. Chau, chau. Bonerianonan tur sin miedu. Ban tuma loke ku ta di nos bek. Bless! Wak kon mi pueblo ta kai den trampa nos ta keda kai. Despues di dies dies dies, Bonerianonan a pèrdè tur nan derecho pa goberná nan mes. Gradualmente ta remplasá tur e hefenan lokal di departamento, tantu gubernamental komo no gubernamental, pa otronan. Pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní ta duna nos e posibilidat di haña e derecho ei bèk. Pone Boneiru bèk riba e lista lo fòrsa gobièrnu hulandes pa reportá tur aña na Nashonnan Uní tokante e desaroyo di e hende lokal boneriano konforme leinan internashonal, artíkulo 73 di Nashonnan Uní i derechonan humano. E programa aki, Nos Bèrdat, lo splika e proseso di pone Boneiru bèk riba e lista di teritorionan sin propio gobernashon di Nashonnan Uní pasobra e pueblo di Boneiru meresé lo mehor.